Mai Samoa, i tātou tāpua I le tua I le nei tai ao. Ono whawhosei mai leo le mawhui e tele, o lulu ina ai whaavai o le whale pui pui. Ua matala mai ai uma whai tutoa, ua manunu ai foi o lātou noa noanga o malaba. Te talo le nganga pa ia, le atua mama nae, le atua siri siri ese lama lau fio. Whanau na watu o mātou loto ele ni lama tai au fau. Tai au manuia ele lofa malenga le lei o lau fio. Ua oe lava o le whawai papa, o le whawai mausali o mātou wola, ai maiseo si o mātou watanu. E ui lava ina lulu ina o mātou whamoe moe. O lau fio e te tai ia I mātou I ala o le manuia. Panga lava lea lo mātou tua, o mātou whasauni ma tā pena ai le nei sauninga. E la ngona le muifo lo mātou whatawaa. O le ala lava lea lo mātou wala au ma le loto wha maulano. O fio mai alu lava nganga pa ia lo mātou wali. Se I mua ai aina o mātou loto. Ina ia mawhai o no mātou wofo ina atu le nei sauninga. I le moni ma le ato toa, e wha sili nai lava lo lama suafa lo mātou tua. Ono Yesu Keriso o mātou ole ma te talo tuai nei. Amene. O le whaitau ino a fionga pa ia alo tātou warii, tusi whiriwhiria o le ni aso, tusi o ngā ruenga le wā prestolo lo na mata upes furumaleono. Ai mata le whaitau ma le whai upes furumaleono, e whaangata I le tolus furumalitas. Ngā ruenga le wā apostolo lo mtau pas furumaleono, a mata le whaitau le whai pas furumaleono, e whaangata I le tolus furumalitas. Whaafonga o le au whaitawina, o awhionga pa ia lo tātou walii. Wa atu I mātou I le mea e talo ai, ono whitai ai lea ma I mātou le tasi au au na teine wa iai le itu wawalo. Wana maua o loe tele ma o na li I ana wano anga, o fe muri ai o ia Paulo ma I mātou, ma alanga ma whapeane, o au auna nei tangata le atua siri ese, la tau te tala I atu I te o tau le ala o le wha o le tanga. O whapea o na whai ia so e tele, na uati ngā Paulo, o whali watu, ma ua whai atu I le itu, o te whai atu I te oe le suafo Yesu Keriso. Alu ia I fafo I ateia. O na alu aile o ia I fafo I lea lava I tuaso. Wa iloa fo I o na li wa alu ese le wha moe maua ai a lātou o loa. O na pupue ai lea I lātou I a Paulo Masila. Ma whetoso I ate I la ua I le malai luma o li. O tai fo I ate I la ua I wha masino o whape atu. O mātua wha soe sā mai nei tangata I lo tātou nu. O tangata I utaia fo I la ua. O fola mai foia I la ua, o tū e sā o Natalia, pe a whaia I tātou tangata Roma. Ua whioso whai mai le motu o tangata I a te I la ua, ua sa ei ese atu e wha masino la ua ofu, ua whai atu fo I a sasa I a te I la ua I la au. Wa lātou sasa I a te I la ua, e tele o la tā, o na tū atu lea I le whale pui pui, ua whai atu I le leo le whale, ia leo ia te la ua. A ua o lea polo inga, o na tuatu leo ia te la ua I le potu tūloto, ma wha mau I o la ua vai I la au. O le tūlua o pō mao, ua tatalo ma pepese o Paulo Masila I le tua, ua whaalonga fo ia te la ua ua nono tia. Ono whaafuasei mai leo le mafui e tele, ua lulu ina ai whaavai o le whale pui pui, ua matala mai ai uma whai tutoa, ua manunu ai foi o lātou noanoanga o malava. Ua ala le leo le whale pui pui na moe, ua nei loa whai tutoa o le whale ua awanoa. O na se ile ia o le pelu, a fasi o ia. Wha te ia ua sola ua nono tia, a ua alanga Paulo ma le leo tele, ua whape atu. A ua nei whaia e oe se mea leanga ai oe.
A wao I nei mātou malawa. Ona whai atu leo ia, e au mai ni afi. Na oso ai leo ia, ma whapa ui luma o Paulo, ma sila malinga tete. Wana o mai a fo I la wai whafo u whape mai. Ali ie, se ale mea te tau ana u whaia, ina ia whao la ina aioa. A ua whai atu I la ua, ina whātua tua ia ile lio Yesu Keriso, e whao la ina ai oe, a toa malau ainga. Tau ia ina ia whaamanuia te le mai le nganga le tua, e ala ilo tātou whaitau ma whaanongolongo, ia nā whionga pa ia, ma ia tūmau pe ia te ia lo na lava vi inga, nei sa ia o ili whaavavau lava. Amen. O le launga ili sofa mamanu o le tua o le tamaa le alo ma le nganga pa ia. Amen. Mau o le matua ma le tusi sa tātou whaitawina, ngā luenga o le matau pa sumaleono, fia whao ngā ina le whai pedua sumaleono. Ana whafua se mai leo le mafui e tele, ma lulu ina ai whaavai o le whale pui pui. Ua matala mai ai uma whai te toa, ua manunu ai fwoi o lātou noa noanga umarawa. Manatu au tu o le ni aso tu sai man whaasinonga le tusi whai te waso. Pe a lulu ina whaavai. Pe a lulu ina whaavai. I so se atu nu o le lalolangi. O tu la whono ma whainga whaavai li mataita ina i ana whiau ma ngā ruenga. E mai se pui pui ai le no fole lei ma le file mu o te ngata anu. Tei nane o le ai atu tau ma le whamasinonga tonu. Ina ia le manunu le wāwhiso tai o te ngata. Pitai. O atangia i le whaitaunga i le nei tai au. Ua le o tai ta ina e whainga whaamai ai maiso o tula whono. E sa I lia ai le ami o tonu. A ua o le alawa ua manino. Ua sala le tangata e leisa na ang sala. Ua tuo i le whale pui pui le tangata e le aisa soli tula whono. Ua noa tia le apostolo Paulo Musila i le whale pui pui. Talu le moli mau le whiau ma le ngānu wenga le li. E wa mau atu ma tuli e Paulo. Le aitu po le nganga le anga sa nofo I si nei teine. Si nei au au na teine. Ai ti ngā I fua li. Na au nai le nei teine. E whapei au na tā ua le whaiupa sfuma leono. Ono whita iai lea mai mātou le tasi au na teine. Ua iai le itu wa valo. Wana maua o loe tele, ma ona li, I ana walo anga. O le vaenga momua, o le nei au na teine, o lai ulu fia le nganga le anga, mai o lo ia whaia walo anga whatau laitu. Lona lua, wana maua o loe tele, ma ona li, I ana walo anga, o lona winga. O le ngā luenga lea le nei au na teine o lo maua I ana o loa ma lona tamau ainga. O le ngata I a te ia, ai ua whaapea fo I a li, o lo au nai le nei teine. O lo manino mai fo I le tusi o ngā luenga. Na whailoa I lo le nei teine ma le apostolo Paulo Masila, e lei toi ma whai au na toi aluese. A ua muli ia I la ua. E lea whapea mai le tala sa muli le nei teine I aso e tele ma alanga. O au na nei tangata le atua sirisiri ese. La atau te tā la I atu I ate o tau le ala o le whao le tanga. Le ala ti ngā lea o le apostolo. Ma whai atu I le itu. Au te whai atu I ate o e li swafo Yesu Keriso. Alu ia I whafo I ate ia. O le mea ao na I loa. O la e sila fia e Paulo le alanga tau whao le ole a le itu. La e nofo I to tonu o si nei teine. O lana muli fo I le apostolo. E nā ona whe muli ai whale I longa. Ai o o pule ai le itu I lo naola. E le mawhai o na o whaatasi le vi inga e alanga mai I lau mutu. Ma se o langa o lo pulea e ni anganga leanga. Le ala tuli e sele Paulo le itu. O lo mau ma nofo I si nei teine. A ia tau mawhai e whaasa o loto ma te tala I a te ia. A wasiri lama ona ti ngā o ali.
Ali ia sa au na iai le nei au na teine. Pa mali vai pa sumaliva. Pa i loa fo yo na ali wa lu esele fa moi. E mau ai la to loa. Ona pupu e ai le i la to ya Paulo Masila. Ma fetoso ya te la au ai le malai luma wali. Le lava manino le memoni. O lo fa nga nei ali le olo si nei teine. E sa ili ai la to loa mali tamau ainga. Ma tau tia whai ngā pisinisi, anei ali. Le whao ngāo le olo le isi tangata e sa ili ai le tamau ainga. O sili le nau i le oa. Nā i lo le wha sa oloto le olo sinei teine, o pū lea e le anganga le anga. Ai lava o winga ia o li ima tangata. Tangata olo nono tia ma sai tia i mea o le lalolangi. Nā la tupu lea o lo lato whano noa. Walato tua ia pepelo foi Paulo Masila e winga i le langa luenga sa whai le nei teine. Awa o lea walulu wina le apostolo lea la fua sa masani ai o lato wolanga. Whafafonga foi a lato fuafuanga matua inga sei. Ua matua whasa sa. Mai nei tangata i lo tato nu. O tangata i utaia foi i la ua. Wa fola mai foi i la ua. O tu e sa o Natalia. Pe a whaia i tātou tangata Roma. Ale mea moni, o matua o Sofia malulu ina e Paulo le whaavai o mea o le lalolangi. Sa masani o na fia ai nei tangata. Nao na lea toi maua o le oa, isi alatou fasi pisi nisi, whaasanga mai loa, ave le angaina le tala inga ma le ngaluenga. Le ngaluenga o le fi tā iai le apostolo, ai maise o le tala le lei a Yesu Keriso. I oe o le tū fo i maanga Roma. E le talia se tala inga e whātatau i se tangata na oti ai toi tū. Ai siri ai o na mātu i ao se tala inga e whai se tangata nu ese pei o iutaia. E whai si mā walunga o se whāsalanga e whao i se tangata e leo ni seti seni i Roma. O lona tau nunga lama o le oti. O i lava laina o sawa aina matua ina fua Paulo Masila. E ui fua ina lulu ina no la ua whātua tua ma ua tō i le wharipui. Peita. Le ai manino le tusi. E atangia le whai upo e lua suma le lima. O le tulua o pō maao na tatalo ai ma pese Paulo. Masila i le atua. Ua whaalongo fo ia te la ua e ua nonotia. Ioe o tangata o le li. Pe lulu wina, pe lu ita wina le whātua tua, e le atua tu vale ai. Ai maua pe le file mu. A se wa inga matau tia ma winga ese. Le ana matua i loa manino e Paulo Masila. Pamaia, le whai upo e pena whai mā tātou matua. Ona whafo se i mai lea o le mafui e tele. O lulu wina ai whawai o le whare pui pui. Ua matala mai ai uma whai tutoa. Ua manunu ai fo i o lato noanoanga o malawa. O le mana o le nganga o le li. Ua o se mafue o le ngata ina matala ai noanoanga o Paulo Masila. Ai whape nā fo i lato sa nono atia i le whanpuipui. Sili ona mata ina o luluina ma sui ai le whaavai o leo langa. O le sa leo i le whanpuipui. Le nganga o le lina te luluina ma toi whaata oto le ala fua o se o langa. A ia whai ai se whaavai mautu ma mausali. Se o langa ua whaavai ia Yesu. Le nganga i le onge awala. Aina te tala le whai tuto o awanoa. Pe a whai ua puni tia ma noa tia i popo ngā. Ma whai ngata o le tangata whaatotua. Ioe le atunu pele sa moa le ni tai au. Manatu voi o le au leo le tala le lei mo i tātou. Le asa me au ina tātou whai. Pe a lulu ina whaavai o leo langa. Tele se awa onga wa au mai e winga i yali i ma au nai le nei teine. A wawa matua lulu ina le apostolo i lana fe au ma le suafo Yesu Keriso. Le ala fua o leo langa tuai. Sa o lato masani ai. Lulu ina le whaavai ma le olanga tuai sa fia ai.
Ai sei whailo atu ma whaata oto le ala fuafou. I le o langa ma ngā luenga e te tau na olai. Ia avea o ni tangata fou, ua whaavae ma le whamaoni le o langa. I le li imanu ma lo ke riso Yesu. Me whaapea fo i le teine, na ulu fia i le aitu, ma ua sai tia i le nganga leanga. Sai tia i le tuina nau. I le ma le tamau ainga sa masani ai. E leo whamauina i le tala sa mea na o i aili nei teine. Ai le tau mata i lava sona fia i le whaavai fau. Wa maina whaata oto e Paulo mo ia. Ai mai se ua matala o no noanga i le angsala. Wa lewa o no nofo polonga ai. Ai sili lava o na tāua i se manatu. O le sa leo mangalua i le wharipui. O le tangata e le i loa mua Yesu. O le tangata e le i toe whaatali. A ua manatu e whaise suinga. Ia whai Yesu ma whawai papa, mono na ola, a e whapea lo na ainga. Whalonga fwoi lana whasiri a Paulo Masila. Ali ie, se ale mea te tauana u whaia ina ia whaolai na ioa. O na tali mai leo i la ua. I nā whaatua tua ia i le li o ke riso Yesu, e whaolai na i oe a toa molo ainga. I oe Samoae, le taununga ma nei o le tangata ua le liuina ma whawhawina. O le tangata ua mautu le whātotua ia Yesu e le toe ma lue lueina. A le luki foi lea mo i tātou. O wa e lua lava me te tele na luluina ai i tātou. A le luluina i ni wawenga. Ia whai ma whamanatu ia i tātou e toe fuatai ai le whawai o lo soifua mo lo wola. Ia po le luluina foi oe mau i pōpua ngā ma whaingata. E pei lava no o i le apostolo Masila. Ai pei tai, a whai lava e tu mau Yesu Keriso e whai ma whaavai o tātou o langa. Masi o tātou atunu. E le tau mate lea. Na tātou maua lea o se Samoa manuia mo le lumana. Se a inga manuia whaapea se tangata o le atua e ola fia. I oe le atunu ue le Yesu Keriso na luluina i pua ngā ma sa uanga matanga. Sa uanga onga, no o iai lo tātou rifa ola. Na tuaina fua maanga le ngaina le aise ang sala. O lona maliu na whailo ai e mafue, na mawai vai ai papa maluluina ai whaavai o le lalolangi. Talu lava lo na alofa i le tangata. Ina ia le no tia le tangata. A ia maua le oli e whaavavau. Pe aluluina papa, pe aluluina whawai, pe aluluina lo wola, o na alea, o no Yesu. Amen. Nā tau vihi atu le viinga, tolu se lau ma le lima. Tolu se lau ma le lima le pese, nā tātou pese ai.
Mātou wha maulano ilu mo le tua le talo le whawhtai, mātou ese I mea o tātou seai, mo le atu nisi o tātou manao, tātou ifo mo talo. Io ele li elo mātou tua, e ui lava ina lulu ina o mātou tangata ilu I tau ese o le soifuanga. Awa mauti noa ilo mātou talitonunga, ma le ato toa ilo mātou whamai moe. O e lava le whawai papa, ma le whawai mausali o lo mātou ola. Le atua pu le ao, le atua e ou le mana le malosi ma le viinga o manawa. Ma o e lava le mātou isau o le fōwhanga mātou ngofie se ia o lava I le tangata. O le pale li o au ngā ruenga e mamana ma le sirisiriesi. Ma lei fua mai, ma ala fai mai lo watunu I le nei tai au fau. A o le lona lua, waso le nei masina. Whai o le nei tau sanga ua mātou savalia, wha malo pule, wha aftai ang le lei, wha aftai alofa lo mātou tua. Wai ui lawa le tele o puapua ngāna, tau wasa mai ai la mātou whai ngā malanga. A ua e wha sauina I mātou te vivi I ma wha aftai alo wanga le lei le nei tai au. Whaftai lo mātou tua I o tamau a inga ala ese mo lo mātou ola. O mātou whasoa ma u mātou sanga manuhi ai. O no le alofa māta lasi o lau fia mo I mātou. Mātou whaftai. E ui lava ina whisoa ina I mātou le tele o whita mo whaingatao le ola nei. A mātou toi tō manatu le mātou savalinga ma le whainga malanga lo watunu. Tele mea walulu ina ai o mātou tangata. E a fua mai lava I tutonu o mātou a inga. O nuu o lau kalesia e o lava isi o mātou atunu. Ai mausa li pēa lo mātou talitonunga. E whaatonu fo lau fio I a Samoa ma lanu whainga malo. Ai mai se fo I o pulenga I tutonu o nuu. Ai a lau fe au ma lau tala le lei lo mātou tua. Le ala leo lo mātou vivi I ma whahawhitai. A wai te leo tua no ina lau whanau. E loto I le nganga o lau fio te whamalo si au mo I mātou. E whai mo mātou whisoa ni tili. I tu aso I le ngona ai le ngotia mataia I mātou I whita ma puapuanga. O mātou whawhitai ta mā. Le nganga o lau fio e whai mo mātou whisoa ni. Na te whaatungu ina lo mātou le ato toa. A le whisoa ni e le mawai a sa umo lo mātou. O le tō mamusu ia I mātou. Na ia mātou wha mālo losi I mawhinau. E ala ilu I tau ese o le soifuanga lo mātou tua. Ma aftai o maua le nei a manoa taua. Le ala ata o le TV o lau e kalesia. O wha asala lau atuai lau tala le lei. O le whisuia inga o wha ngona ma manatu. Ai maisa lau fola ma ia o fionga pa ia. E tō matau ina ai ma lima taita ina ai lo mātou ola. Au mātou iai le neila lo langi ma ono whainta. Whaaftai me uma lama wa e ta pena ina ma lo mātou ola. Whaaftai lo walofa whaasoa ma lo walofa anga le lei mo I mātou. Au siri lava la mātou whaaftai le nei tuasu. Ono Yesu ke riso na lulu ina lo na ola. Na ia whitai ai mo whaingita apitai. Tu mau pea le whaavai I a toe na afu ai o na ta pena mai ai a le whaolotanga mo mātou tangata. Ina ia mātou sāwhangai le manuia e whaavavau. Pe a whai u mātou talia le salamo ma le whaatutua whaamaoni I a te oelo mātou tua. Tu mau atu ia le viinga o le whaamanu ma le whaaftai le au noa. A ua mātou whaasifo ai le nei tulatai au ma lo atunu lo mātou tua. La ngona I whalawa lo mātou mā ma le māsias. Pa ngā lava lea le li ie lo mātou tua. Mātou lava o tangata e se ma anga sala pea I le tele waso o lo tātou wāwhenga iai. O mātou whati ngā I lo whina ngalo. Wana o na mātou whapea e le li ie. A o siri musa I mātou o na whaia o mea whati ngā I la o fio. Wātangi ai mātou whati nonga. Mo le ai lava se mawhataino I mātou e lo wanganga. A wā o siri o na mātou whaia o mea a whaina ai wha moe nisi o mātou uso a tangata. Lo mātou tau whatau waino I la tau. A wea tofi matulanga matiute ua mātou maua.
O walawina ese ua whae ai o mātou tangata. Whai mala o lo mātou ai māua lalo o lo mātou wali. A ua te talo lava i la ua fio. A lo whangia la mātou i whonga whatasi ma lo watunu ili nei tai au. Whaamamaina i mātou ma whaamangaloina o mātou tangata. E ala lava i le totolo mātou i manu ma lo Iesu Keriso. Sau ina i o mātou tangata. Maua se loto fau ma se loto mau ia i mātou. Tu mau pea le mawhanawhana o le mawhatanga e whaafawina ma la ua fio. O lava o le atua e tari mana. Le atua e te whaafungaina mātou talo talonga i le aso ma le aso. Ia lo sila lo whamai au whafonga. Le whainga malanga sa moa i le neitau sanga. Mātou iai le amatanga o le masina muli muli o le neitau sanga. Te le lui tau is ese o whita ma whainga tae whitaia i le ala. O lau fio e te taimatali. O lau fio e tui matangiolo. Te foe ma lie le sao lo watanu. O alawa mea o te tupu. O tufa ina o langona ma manatu. Te tono whainga malo a maise foi o ainga o nuu mai kalesia. E le mawhai e nā mea uma na lulu ina lo mātou wola. Pea whai ua mausa li lo mātou whaavai papa i a te oe le mātou keriso manu malo. Le alaleo le mātou wala au ma le loto wha mau lalo ta maa. A lo whangia le whainga malanga lo watunu. O i lama e wa titof whirifilia mo lo watunu e taita ia. Ia ngale lei lau fio mai whamanuia mo i lātou. Lau au whainga luenga titof. Tonu e kale sia te tas so se whatu vai taulanga. E iai le manuia o lau fio lo mātou tua. Na ia mātou whanau ma le whawhengai ma leo lao tawina. Tonu whale aonga ma so se kolisi. Ia sanga whamanuia lau fio mo i lātou. E ngā luenga whai pēa lau tala lelei. O leo fola e tō matau i nai lo o tonu. Ia mana ma ia maua pēni a nganga stele mo lo malo. Ai titi o lo nela rolangi. Lo ua nganga wha mawhana whana. Wha mai se mapai atu i loto no te mamoia o no mawhtanga pele ma mai. E alai lau wala au pa ia wa lulu ina. Ono le malanga le maliu maleoti. Le li ia lo mātou tua wha mawhana whana. Ia le ala mātou te talo. Atasi ai ma. Manao le lei o le loto le tangata la vaia. Ia whaia pe lava iai lo lava whingalo. Ai awa lava o so mātou whatau anau. Ale manuia ma le while mua oile atua le tamau. Le mawhtanga whai pēa ma lo lava nganga pa ia. Le lofa tutasi o Iesu Keriso lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Ia ilunga leo i mātou uma malau whanau whatuto uma li nei larolangi. Ai mata atu nei sa ia o il whawavau lava. Amen.